En esta clase voy a enseñarles sobre la palabra over. Hay 5 maneras para usar la palabra over. Como una preposición, un adverb, un adjetivo o adjective, un prefix, and dichos o idioms. Primero vamos a comenzar con preposiciones or prepositions. Over is used to describe a higher level. Over está usado para describir un nivel más alto. Por ejemplo, the plane flew over the building. El avión voló sobre el edificio. También over está usado como una preposición para describir movimiento. To describe movement. You need to go over the bridge to get to the other side. Tú tienes que cruzar el puente para ir por el otro lado. You need to go over the bridge to get to the other side. To cover something. Para cubrir algo. Can you put the blanket over her, please? Puedes poner la manta encima de ella, por favor. Encima. Entonces puedes ver que over, en este caso, es encima. You can use all over to emphasize. Tú puedes usar all over para enfatizar. Por ejemplo, he has cake all over his face. Él tiene pastel en todo su cara. Or, he is all over it. Significa él tiene todo abajo de control. Over as a period of time. Over the last 3 years, I have learned a lot about blah, blah, blah. Durante los últimos 3 años he aprendido mucho sobre blah, blah, blah. Or, where will you go over the holidays? ¿Dónde vas durante las vacaciones? Size or quantity. Tamaño o cantidad. Por ejemplo, if you are over 120 kilograms, you cannot use the trampoline. Si tienes más que 120 kilogramos, no puedes usar el trampolín. Or, you have to be over 120 centimeters to ride the horse. Tú tienes que tener más que 1,20 centímetros para montar el caballo. Adverb. Movement for something or someone. Movimiento por alguna cosa o alguien. Por ejemplo, the bird flew over my head. El pájaro voló sobre mi cabeza. Would you like to come over to my place? ¿Quieres venir a mi casa? Usually, I don't mind, but you keep playing this same song over and over. Normalmente, no me importa, pero tú continúas
tocando la misma canción over and over. Más y más. Adjective. We were so late that by the time we arrived, the party was over. Estábamos tan atrasados que cuando llegamos, la fiesta ha acabado. Over, como un prefix, significa too much or more than expected. Demasiado o más que la expectativa. El restaurante estaba carísimo o cobraron demasiado. The meeting ran over time. La reunión pasó la hora en que tenía que terminar. He definitely overreacted. Seguramente él exageró. Y finalmente puedes usar over por dichos o idioms. I'm over it. Significa ya no tienes interés. You no longer have interest. O no estás triste con un evento negativo. A negative event no longer upsets you. O perdiste paciencia. You lost patience. Puedes decir, I'm so over it. Puedes usar so para enfatizar. Por ejemplo, ya acabó. I'm so over it. Bueno, ahora sabes muchas maneras para usar la palabra over. Gracias por seguirme y hasta pronto. Chao.